Wel, fe saflwyd hi, os dwi'n cofio yn iawn, felly, ac un neu ddwy o'r merched eraill hefyd, ac mi fuon yna lun yn un o'r papurau ohoni hi yn gorwedd ar y pafin, felly. Oedd y math yna beth yn digwydd yn te, felly. Mae'n bosib hefyd, wrth gwrs, bod rhai o'r gyrwyr ag ati wedi'w cythrwyddo ddim yn gwbl annisgwyl, wrth gwrs, hynny di. Ac mae'n bosib hefyd, wrth gwrs, o ystyried, chi'n gwybod y berthynas mewn tre fel Aberystwyth rhwng myfyrwyr a'r trigolion lleol, bod nhw yn ystyried y protest fel rhyw wirioneb studentaidd yn te, felly. Oedden ni'n eistedd ar y bont oedden ac yn gwisgo cot ddwffwl, oedden nhw fel rhyw fath o uniform myfyrwyr yn y cyfnod hwnnw, felly. Oedden ac mae'r argraff yn dal i aros, hynny di, yr oerni o eistedd, na fyddwn ni'n eistedd yno'n hir iawn, ond mae'r argraff gorfforol honno, mae genna rhyw fath o frith o'r argraff gorfforol honno. Wel, wrth gwrs, oedd o'n fath o weithgarwch cwbl newydd i'r rhan fwyaf ohono ni, felly. Dwi'n meddwl bod ni'n wir dweud bod nifer ohono ni wedi dychryn rhyw gymaint, achos oedd o'n ddigwyddiad digon eger mewn gwirionedd yn te, felly. Ond wrth gwrs ar ôl hanner gan mlynedd mae atgofion rhywun digon anilwig mewn llawer ffordd. Does gen i a ddim atgof am unrhyw rwyd rhwng myfyrwyr o'r ddau goleg, felly. Bod yna yn y cyfnod yna gryn dipyn o dynnu torch rhwng myfyrwyr y ddau goleg, felly. Ond does gen i ddim atgo o gwbl o unrhyw rwyd felly ydy, bod ni wedi mynd adre hefyd yn weddol fuan ar ôl y protest, achos na i ddim bod ni wedi aros yn Aberystwyth yn hir iawn wedyn, felly. Ond dwi'n meddwl bod rhai pobl yn wedi cael o'r merched wedi cael dipyn o fraw yn te, felly, achos roedd o'n ddigwyddiad digon eger a brawychus mewn ffordd, felly. Ond a dipyn o drafod wedyn ymhlith y Cymru, ac nid mod i'n cofio hyn, ond dwi'n meddwl bod yna ryw gymaint o ddadlau wedi bod ar bapur fel petai. Roedd yna bapur newydd gan y myfyrwyr, papur newydd y dyfodol o Mangor ar y pryd, ac mae rhywun wedi fy atgoffa i fod gen i lythyr a bod gan rhywun arall golofn yn y papur hwnnw, felly yn trafod y digwyddiad. Mae gen i go hefyd wedi cael fy nghyfweld gan bapur Saesneg y myfyrwyr ym Mangor. Dwi'n cofio hynny, felly hwnna dipyn o drafod, achos roeddech chi'n troi tir newydd mewn gwirionedd yng Nghymru ar y pryd. Oedd y math yna o protestio ddim wedi digwydd, felly. Ond mae'n debyg, wrth gwrs, i fod o wedi gosod cynsail ar gyfer protestiadau fu yn ddiweddarach. Wel, dwi'n cofio yn sicr yn cyfweliad efo papur Saesneg y myfyrwyr, mod i wedi beirniadu'r heddlu, achos roedd gen i gyfaill o Sais ar y pryd oedd yn dod i'r honc, a dwi'n cofio fo fy marniadu i dysgawr y bryn oedd wedi dweud am yr heddlu yn y fan fod o'n un symu o leia am yr hyn oedd wedi dweud yn y fan honno, felly. Ond roedd yna dipyn o drafod, ac mae'n wir dweud bod yna rai pobl yn eitha radical mewn cyswllt ar mudiad iaith wedyn yn ddymryn yn wrthwynebus ar y pryd i'r hyn wnaed, felly. Ond un peth i'w bwysleisio ydy fod yna elfen fawr o ddamwen ylwch natur y protest ynghylch mynd i eistedd ar bont Trefechan. Doedd hynny ddim yn bendant wedi'w drefnu. Wel, pe gai ddeud oedd yn dorri tir go newydd, felly. Doedd yna ddim byd tebyg wedi digwydd cyn hynny. Ond i bai, dwi'n meddwl mod i'n iawn dweud fod y protest efallai wedi bod yn 50 gan aelodau o Blaid Cymru a tu allan i wersyll milwrol Taws Fynydd, bod rheini wedi eistedd ar y ffordd, felly. Ond ar wahân i hynny, does gyda i ddim cof am y math yna o protest dorfol
yn digwydd yn sicr yn hyswllt y fudiad cenedlaethol yng Nghymru. Roedd yna rhai, wrth gwrs, y rhan fwy ohono ni'n fyfyrwyr, roedd yna rhai oedd fymryn yn hun na hynny felly. Ac falle bydde'n gywir i'w disgrifio nhw fel arweinwyr felly. Mae'n bosib eich bod chi wedi cyfweld rhai o rhain i eisoes felly.